Retired ACF Jiwan Chandra Rongpia Phan Me Sen Pensi Me An Piponlo. Dilai Bazar Committee Aban Arpu Pachiprisi Arpu Kimi Kapachela Pontu. Ciklojon Thoma Phan Rihing Amedu Kepabat. Kardom pinia daba birta long penili sami mirina hansepi pinia birtang ton pen arji tha. Bokajan subdivision angkang la pen hanjang langso ahawar nong nam kache thangplong retired ECF Jiwan Chandra Rongpi alangli pen nangani pen keso penajok velora long ciklojon ni an keso chilang bom pen keso ke tanu ajok ke damtang phaikuni ni phai inkorai siajo asangte jutkoksi labangso pirthe pen che onanglo. La sopen ke damtang phaikuni ni phai ingora phorni karbi honghari aron pen anerlo apor alangli ki thitanga bangar pu missen pen mi an piponlo. Karbi Chokomara Songmate Karbi Employees Association Hanjang Langso Zonal Committee Lapen Hanjang Langso English High School atum Karlitang Jiwan Chandra Rongpi aphan Chomrong me kaparabji aphan Chikimo Mai Mate condolence ke Hanjang Langso English High School alongsi padopon Lapen Karbi Employees Association Tiripi Amai Klembang Kensing Bay Hin Pensi Charipon Labangso Amai along kaduk ave lo ke Charlie oso maratum pen kachetong aluhi atum lapen Klembang atum an minute isi an Karlitang Jiwan Chandra Rongpi aphan Arnam Arni ahirjume hangpi ponsi thi hek pen alangli lamota chethan pon Ilitum aphan Fransi ilitum lahai non ilitum ladak than bom bachari bom atok lang ahem kaduk ave pen alangli kirap lapen ke cipaduk ke kangabang lapen ke ason ladak ilitum hanjang langsu pipi ma asong long alangli nang cirabdun nang citudun lapen ke cipaduk ke kang lahai lam the aputhak ilitum pini mat hadam se alangli Karlitang athai Jiwan Chandra Rongpi pini alangli chomme phangme kirap mesen pen kirap thegia phan baga parab dia phan kusi arna manglo ahir jumbe hangpi se ilitum kado kawe ladak pini ke chetong chokamar karbi chokamar asong doan lapen ke charli musotum kado kawe ilitum minute hini apor ilitum alangli phan kamat thaga jadi damni phamsi apor ki Labangso Amai along Karbi Employees Association Tiripi Amai Phu Hakim Rongpi Karbi Employees Association Hanjang Langso Zonal Committee Amai Phu Bari Mingti Karbi Employees Association Tiripi Amai Klembang Phu Kensing Bay Karbi Employees Association Hanjang Langso Zonal Committee Chunbang Sardili Terang Karbi Employees Association Hanjang Langso Zonal Committee Asahem Chunbang Jameson Teron Hunali Terangpi Than Bang ke thela pen Penang an ke thegiding atum pen chenglok Than Bang atum chetong don Rada Thengno Karlitang retired ACF Jiwan Chandra Rongpi akai alamo ake hai Hakim Rongpi hin pensi lamthe jaipon Ini tum malam suapor cikemo saya ang dengki deng ponang ko banggalah ya Jiwan Chandra Rongpi inut lo kacari teksara bangku lapen alang lidak hanjang so ahabara long se amhang theglo tongching arong lapen ke alang li inut social worker made rata phan cepaduk tik abangku lapen son suri asai mo sikame rong rup cutting thur je asai do analong ke alang li denene kai ke ta kachirabin lapen non ilitum dak arjap rong hanjang so English High School along Srame Inut Founded Finance Secretary lapen ansase alangli kapek sports association long funot school along kikim along Srame lapen ke hanjang so sukari arani lahai kaptalon along do ansatame alangli kacharap cepaduk tik alangku lanchot kali alangli inut jokamar lapen isi mane ACF arpu pensi retired pasi alangli sonson isi malam sugat apor ladak tujuan kacau isi lagi ini tu makan isi
Bukajan ben Ananterang Karbiang Long Live Kedam tang phai kuni ni phai inquiry ni Joseph Terang Memorial Hall along Dilai Bazar Committee pen mai ke phapon along abanar pu an prithusi akimiar pu ingwai ponthulo Bangsolong abarim Dilai Bazar Committee mai phumate abarim Karbiang Long Autonomous Council Chairman Longkiti Mong mai long kattu ka veche don sarpen Dilai Bazar Committee ke ja ponthuji aphan mai phu tu haswar terang chunbang hundorbe dun mai phu liladhar teron rap chunbang bhagia teron dihin rembang biren be tuma phan ingwai ponlo Uthot kedam tang phai kuni ni phai kora phorni sai hem chunbang bikrom kro rap sai hem chunbang brojen hanse executive members bang trip lila pen general members bang thongkep an ingwaisi ingthim lim pen Dilai Bazar Committee ar pukimi chepek ponlo Nona ki mi Dilai Bazar Committee amai phutu haswate rang pen lam the ke pachini ke kedam tang Dilai Bazar ke paching thurji aphan Karbiang Long Autonomous Council pen ta akirap nang pilo la pen non thota kirap nang ke papiji aphan kaching wai pon mek ta dolo Labang so Dilai Bazar Committee non arpu kimi kedeng don members abang pu tinta arpu dorep long la anso se kapaching thur ponje aphan puta ninje ponthu Jara paching thur aphan Autonomous Council ahin pen akerap ta aprang ta ke long tang dolo la pen thu non tala so bojar aphan toilet ihum humni ni tumhan nang pakim PG pusini tum chuniri pusi chingwa mekdo la pen thu ladak ni to member sa abang putinta labang so bojar lo anu tinta ar pudoreb lo la an se ke paching thur dui la pan an se ke pa mi ye phan Dilai pen bijoy rongpi Karbiang Long Live Amar Jiwan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi Bangso dawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long ponikji la pen an parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji lasi humri ignon Amar Jiwan Nilimen ke Robert Dengti nili ke do dak long re terang rong West Karbiang Long lo la nili ke so san bangke thyroid ta do lo ke high pressure ta do ke diabetes ta do lo ke ro la kene lo la lama for lo chara par ke la evam ke so by king fu ke so yo life and so do I pen mi ide plus ini la liver pangta ni erkom ni li la cuci aku ke ini an ke cubang kom u manon bang an sibatai thoman ta an cu sudah amat ni li frank pen non bang ke ala yo pran posta asap lengche son si je lo Klar dak pen kachini ji aphan Troxy 5 hini trop pho 5 Troxy nerke palong humri ignon Kedam tang phai kuni ni phai inkora hiniar ni nijang Karbiang Long Jirikindeng Police Station ke parlo mukro long chumangara ratum Assam Police lapen Assam Forest atuma phan kitengkheng ajok Karlitang Bidya Singh lekthea pran damnanglo Karlitang lekthea sang ho ki thitang arpum kedam tang phai kuni ni phai inkora player ni mithang hem nang pachelesi ni phai inkora phorni me an pipon ahut Karbiang Long Autonomous Council abitung atum chetong dun pen man peng pen chepadi dun Labang so hut Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang a hukumateng pen Karbiang Long Autonomous Council EM Ritazing hi pen Japonsi EM Amar Singh Tiso EM Kangbura Kiling MAC Krishna Bhattarai pen danglok ke ongdung atum Chinthong constituency ke parlo Jaluk lang teng mate Karlitang Bidya Singh lekhe a hemalong humri damsi kachepadi don Tangte Karbiang Long Live a staff reporter Bikrom Teron la pen cameraman Hilson Rongphar pen Karlitang Bidya Singh lekhe me an kipiar ni along ka humri do na puthak angton pen alam arjupon senang dak lektherong labang so amekar samen lekthe alangli asapo ki BC akalitang Bidya Singh lekthe chugadam tang labang so theng pikang hu along kache theng khengdun alangli duty me pik lapen alangli lo charli same thek ser lapen dak rong berong thak pen ke alangli tai nut ke thekiri sonsi dak pen alangli nang plang lo la sonak taksi alangli ingnam rai kom saki hin pen ansu se alangli duty te duty ilong ri long pat cherai kom nang ji theng pi theng phang rai kom nang ji alangli phan ingnam rai kom saki hin pen ko pima duty ke pek
labang so duty bang kai ke mata alang li ke kroi pa me la pen cepaduk pik abang phu cepaduk pik abang phu join ni si pini on duty alang li labang so ka cheteng hing hon alang samya prandam nang lo si ning duk pik lon tung karwing long life pen stamel pin nil tung karwing long life pen stamel alang li phan nedom tribute ninga klong pen alang li phan pa jir lo alang li son nok be li tum khai long duk pik ni lang alang li ingnam rai kom sakya hin pen alang li long le phelang thengpi theng phang kerai komji phana lang liam on duty alang li apran se me che pidelo la se alang li phan son ge li tum man peng chi pi vek nang ji la se labang so man peng chi pi ji phan se le karbing long thomas council cm dr toriram rang alang li relief fund pen tong sekot lak pho tangka se me pajir pon lo tangka pen pajir chot bang kari same alang li phan ai ma sor labang so kreng dok reng ni vorenga war sai tame no da phane pina te ma bang ke pang bong alang li halok ki bisi asor lo bang pho so pin so bang pho la se alang li hem ke ni cameraman phan pakak alang li hem ke la hello alang li la vorenga war sai tabang so chukrem do momu silang ting se tame alang chu dip pon lo pusinil tum birta long lo la pena ke sar non sar pisa brata dulang la pen la tum korte bang ke pang bong alang li pin so pen ke bang alang li hello ki bisi lo Saya pen dead body nang receive pen chenglok atumi sitame di pen wan pen sini tum tanang wan lo condolence message pen chenglok CM relief fund pen lak po tangta la pen ke alang li ke on duty sikiti la pen khai nok be pusi tar biang lo to nama sponsor pen hok pon lo la sorting si alang li phana bang ke aman apeng pipon pamekasi pini gan silut ta pedopon lo lada DCSP pen chenglok tim kar biang long la pen ke forest department DFO pen chenglok range officer pen chenglok tadok re alang litum ajir pojir pi forest department ke klem atuman sitame dagnang chetong dono la pen amana peng pensi alang liphan mi an pipe prang gan silut pipen sining reng mielo kedo kethak ing sam jinji phansi kado kavita chardom dono chardi dono News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live. EPDCL ahin pen long riara da phan eson kinnang sot ke pachini pon. Unitin Ameri hing kache thora long nuja truck sikebra sirkep an ciklojon thoma por an papat ponpo. Long riang kang piara da phan eson kinnang sot abirta. Rihing amedua puthak Assam Power Distribution Company Limited ahin pen kipathik pon abirta. Unitin along nuja truck sikebra sirkep rihing amidu ke papat pon thujia puthak EPDCL ahin pen kedeng pon padupon. Kedoboma ciklo mate phaikunia ciklo pen chenglok thang ciklo angbong an bangso rihing amidu ke papat ponjia berta deng ponlo. Puthot kinang sora berta arjuik tha EPDCL ahin pen non hedjong ke paklang bangso berta. Kidu ke lak ahemtun au somar loke charli awar sayaphan Assam government pen ki piponji kali unit 3 rihinga me kachet horpon along non ke adora paksi parlu pon thurong EPDCL hin pen ke paklang ponateng unit 3 along nuja truck sikebra sirkep puthot ke pabat pon thusi ciklojon thom apor an pathik ponlo News Desk report Karbi Anglong Live. Tangte pinya da babirta kila pansi kang ton iglo.